A hmasa bik ah kumthar lawmhnak thluachuahnak nan dihlak cungah tlung ko seh. Tu kha kan chairman kha pathum hlasa kha ṭhai aw ah philh cang ko kha. Le a dang um rua ting kan ruah le si si vei ah nihin cu caan sunglawi si hika mino pastor nih khan a hihi Christmas he kumthar he a peh bak in kan tuahpiak tikah Khrihfabu min tein lawmhnak hi tawite langhter ah a ṭha lo maw tiah a van ti le kha ca hi kha hin kan chairman kan van chimh i bulletin um lo nain kan van tenhmi kha si le zei poah ruah zia kan thiam law si Pathian nih kum khat chung kan nunnak ah kum hlun chungah ni 3 le ni 65 ah lam a kan hruai khuaruahhar in thluachuah a kan pek cio i kan theih bantukin kan ram hna cu ral tuknak um ruangah mino tete tuzan lei zongah pulpit cungah praise and worship a kan hruaimi kan fale bantuk minung zeizat dah nunnak a liam tampi chim hau lo kan theih dihmi si le cu chungin kum thar chungah kan nih lunglawm te a kan luhpi hi minung kan fimnak kan ṭhawnnak si lo cucu Pathian kutcak a si. Bawipa thluachuah si caah kum thar chung zongah dam tein a kan luhpi tu kan Pathian si caah khan si kan Pathian mi kan thangṭhat. Cun ni na hi tluk i kan lawmh khawhmi hi kan hnu kan chim bantukin kan unau hna chungkhar panga ruang a si. Zeicahtiah hi CBMC tuanbia kum 25 atu hi tukum September ni 12 khi Pathian nih caan ṭha kan pek ahcun Silver Jubilee tuah ding in hika lei timhtuahnak zong um i magazine te hna zong chuah ding tiang timhtuah a si. Ka chim duhmi cu CBMC kum 25 kan tuanbia hin ka theih lo si hnga maw? Christmas le kum thar tiang tuahpiak timi record a kan ṭialpiaktu a si tiah ka ruat. Le cucaah upat zong an tlak. Zeicahtiah Christmas ah khan dollar thong nga leng bak an dih. Atu in kum thar ah hin thong thum a si i dollar thong riat cu a tam taktak khi si. A pakhatnak ah Pathian an dawt an ṭihzah ruang a si. A pahnihnak ah Khrihfabu member an kan dawt caah a si caah khan an cung ah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Le cucaah cun hika hin anmah kan hong dir te ko lai i kan hmuh te ko hna lai caah khan hika hin Boris hi a rian a ṭuan rua cucun pakap hi nin ai khawm kho rua lo. Nin hi cu an min fak zong lo ka siang hna lo le min din ka bunh hna le an min din tein ka au hna la. Hika hin Pa Bawi ka ti, Bawi A kha cu auh tawn ning sako Siangpi Boris khua ti hi ti hi kum thar ni se le khua khua ka ti nin cu le pa kap lisa kan lawm taktak le lawmhnak kut kan beng ta hna la si le anmah lawng si loin annih cu a dang kha pakhat pa kap le khua te hi khua khua hi tlangval an si a dang hi patung an si le chungkhar hi khan vei kha Siangpi a daling le kha parku te kha nan nu farual tein van dir ta u zei kan ti hnga zaangfahnak in anmah kha kut benghnak kan tuah piak hna la a sullam ka chim te la kha van dir ta u an nu farual tein kha zoh hna u si khi se kan lawm tuk le nu farual nih no ti ahcun hi zong ai tuah kho lomi si le zeicah ti ahcun a tleicia kan pa Reverend Dr. Sang Or nih lu hi a lu hi pa kan si le nu hi hngawng an si le hngawng a fah cu khoihmanh ai mer kho lo a ti le cucaah hika hin parku te nu farual nih yes an ti caah kum thar Christmas an kan tuahpiak khawm zong si caah khan nu farual an cung zong kan lawm tuk. Cucun kum thar he Christmas he an kan donpiak tikah hin a chawn rih lomi hna Christmas hna khan thluachuah pe lomi kan um kho men zeicah mi kan tam le nihin cu pumh dih bak ah khan inn tang ah a remnak ah maw kum thar a kan tuahpiaktu chungkhar kha thluachuah pe hna usih. An kut zong si khawh cu tlaih khawh zuam hna usih law a thluachuahnak zong halpiak hrimhrim hna usih. Zei ruangah an neih hlei chiah hlei si bak lo kan theih ko. Pathian an dawt Khrihfabu in kan dawt caah khan si le thluachuahnak zong pe hna usih law ninni tiang Bawipa nih thluachuah vanluhnak a pek hna bantukin kum thar chung kar an hlannak zong ah Bawipa nih khuaruahhar a kutcak in lamhruai hna seh law taksa in damnak thlarau in ṭhawnnak hmu chin lengmang hna seh law Bawipa nih thluachuah vanluhnak a let zan pe ko hna seh ti kha hika hin a kan donpiaktu hna chungkhar family panga nan cungah khan lawmhnak khate kha ka van langhter duhmi si le si nanmah kha rak kai u law zaangfahnak nanmah lei tu khan lawmhnak tu rak kan pehpiak hram ko u. Kan hmur kan ka na lawmhnak kha a tlinh lo kan thinlung tiang khin kan lawmhnak kan hmurka tu na phuang kho lo nan caah dong lo tun Khrihfabu nih thla kan campiak hna lai ti te kha ka van chim duhmi si. Tampi kai lawm.